Hace unos días iba con un poco de afán para una cita y me encontré con estos sujetos. La verdad, tenía tanta prisa que no les presté mucha atención y seguí mi camino. Tanto así que, unos kilómetros más adelante, olvidé que estaban detrás mío, me pudo la ansiedad de los demás vehículos lentos y terminé pasándome un semáforo en rojo. Pero, justo cuando me lo pasé, me acordé que tenía a los dos señores agentes detrás y empecé a sudar frío del susto. Y para rematar, me cogió otro semáforo más en rojo y adivinen a quién me encontré nuevamente. ¿Qué creen ustedes que pasó? ¿Será que nos multaron? No olvides seguirnos, saludos.